Media Gods. Chafangahinko Batak fokena nianelany eba irvelio Maxan fa mavita raha jiaby Jean matoky anao monsieur le manager tsiresy efa haiko zanaka Sofia ody ato ikony faravarana marandraigny andro azafady za melatsiny andenga volanaha raha tiako le mama laniny andrasoandraso isanandro za fa tiazo ifay volanaha nagnano mafragna anao nangalaziky taminaha anefa anao hagnano tombakaina moe malaka wafanyefanya anao milefalefa isanandro magnano misarabaty etikinao itiagnefa na iwe izay hitanao fa tiazo vola hamezaza volanaka tosana iwo isanandro anao milefalefa anao isanandro milefalefa tosa manavo isanandro tsary takitrandragno anao ifay volana ifay tosanaha ifay volana zanyany mila mahazo vola ifay volana ifay tosanaha ifay volana tsy miala eto koa tsy azo vola zama tavandrena amo volanaha fotoborony aminaro zany kely tsy mahitsy zany niany aboako volanaha mila mivoaka niany toa zala efa tsisy nazavananafalanindra sondrasotratsy madigny zale mama ataonao mavinitry zaho zamanvolanao igny tsy hoe efa tegna efa azo magnararotranao mba hikarakara anao igny tsisy taratasa anao avy mandegre anao zalavingy ndefa zambala tsy pare hoale mame anao nokony varavara ndefa nanao tsisy fagnajara afaka atao araiky ana mimpodra volanazy tsisy taratasa zany any le mama ndenikodona ndenikiaty zany any tsy agnefa volanao zambala tsisy vola le mame afaka atao araiky anao mimpodra zambala tsisy vola le mame afaka atao araiky anao mimpodra volana tsisy taratasy tsisy taratasy volana tsisy taratasy za tsy agnefe volana tsisy taratasy tsisy taratasy volana tsisy taratasy hoale mame za tô tsy agnefa zany amana ino raha koragninao legiamy ty eto niany tsisy tsy amfanaraha zany anao niany tegna angalako fanjakagna efa izy amizegny za tsy agnefa volanao zay le mame ede tanomanao ndreza heba anao itegna mirognologno andrefa anao olo misy horo anao itoko tsary dorogna amileza lanoraniko anao ifay volanao le mame ifay tosanao tsy agnefe ifay volanao magnefe za tô tsy agnefa zany point Maxam Studio. Ato fonavy karaha jiaby.